Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kok padi aro, kok manai aro, ari sanjo malam indak sampai sanjo indak pandai orang kok mandari. Timonanjo pulau-pulau kok sirang kok mananggi parayari sanjo kok layo pandai adik-adik pandai susun jari 10 aku sana maaf aku sana kok manam dua aro kok mien kolah tah lalata rumah kadang ada indak basa buici indak pakandah urang kok minta elok timak pakandah urang kok bana Kak abang jodi siah melangko susun jari 10 angku sana indak sampai bukulah pulau kuh jam 2 bana kok nandiari kak mamiyagih pantun ambak lagu cie sana kok panearo yo nandi agi pulo nansi balang babendi mak susun jari 10 kanda urang kasiro mengali kok menangu awak bedendang kok semalam patanyo urang katiagi susun jari 10 pulo kanda abang jodi anju ang aro kanda urang sayiriang kok malah kajo abang jodi pandai juo kok menantah urang kok sayiriang kok palam pandai indak susun jari ke elok mando angkop angku tiaro pandai urang basaluang kok minang gapau kete kerengkan garang indak basabui mama kete sado neng kau elok ati sana bibulu pulan dai ka arisanjo bau parandai yu la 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 yu konan dari pandai aro biaro maangkati bojuo kok mandang atuan nanyo mama kete sajo kok nandi wa alai samanyo arisanjo ketibo alai kamanjuaro tiko papue parangai lamo cuma nyokini ma akatuan sajo ikamalam panjang kami badendang kami basalu angkari boduo kami mangkatuah Katuah si budinyo kami duduanya ramis pasanang wangnyo purutin nasinganyo antiko tutu rami keluana alai tuah karitibo ati denaya kabananyo makataraga asikola pakola otobaranti sana mudo Tuhan dakari solo mangkarunyo denai ko manyo kininyo hari rami pasamungka maabadendang kito sama lama juo kanda maoy rami bana pasananang wang adudu amaman wang kota tiah taraganyo maoy singko manjuang aro sekolah na pakanda urang kasio kapanda urang kapayo kumbu amak rami bana jonda karibu tahun koma akasan dosa luang rabuni mak pakanda urang badendang abang jodi namo ambo iyo yutung nanangkari nanggari elok duduk susun jari 10 na lalu antigo manyo kini nyo sikolah oto baranti ko simpang ampe mananti pulo
Sekolah oto berhenti bana Jokowi kapandai orang kapaduo maaf kata raga susun jari 10 assalam mengkah pajuaro kok nenengkari saikopan ya. Maaf angkuang usana balika rupiah kati barakat jumlah Allah kandai ari sanjo larami pana pasakotim pun. Assalamualaikum sana. Kasih banyak kok magarato paru ko lagi kasih banyak kok mangkah papariayo bajalan pasanang wang. Rami pasanang wang, rami pasamungka, rami ke namanang bajaba mangalih rami sana. Agi ciknyo mengalih sati anak menggarah kitoro abi itu oke ngabi itu sana budu YouTube itu ndak masuk ya sana ko ari sanjo sana minta ari pakan lasa mengalih rami bana urang ko acok bagadai urang ko simpang ampe menganti tu pelangkari lewat nang elok ati sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. YouTube Abang Jody Setiawan nangkari Padang Loy Kang Saluang Iko Pulo. Kasih banyak sana. Assalamualaikum.